uzifunelele ihlabathi. Amen. Hallelujah. Amen. Ngenxa enawe uThixo uzasikelela umhlaba. Hallelujah. Amen. Ngenxa enawe uThixo uzayiphendula imithandazo. Hallelujah. Amen. Ngenxa enawe uThixo uzoyenza imimangaliso. Amen. Hallelujah. Amen. Abantu ungafundi iBhayibhile yonke, ungafumaniseka kuthethwa ngabantu isikakhulu. Hallelujah. Amen. That means engavelanga okanye engavezwanga umuntu oqala izinto ezenzeke ngaye bezingakuvezwa. Amen. Hallelujah. Amen. So ngenxa yonke ibhalwe iBhayibhile. Amen. Hallelujah. Amen. Nangoku namhlanje kuyincwadi ezibhalwe ngoMandela, incwadi ezibhalwe ngoShakespeare. Hallelujah. Amen. So ngenxa kaMandela kwabakho ntoni incwadi ebhalwayo. Amen. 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 Ngenxa kaShakespeare kwabakhona incwadi ezitheni ezibhalwayo. Baba. Amen. Hallelujah. Amen. So ngenxa yomuntu kwabhala nantoni neBhayibhile. Amen. Ngenxa kaYesu kwasindiswa abantu. Amen. Hallelujah. Amen. So ngenxa yakho ngobe khona enzeka namhlanje sizeliba ngenxa yakho iziqalekiso masiphelelwe kuvuka insikelelo. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba wathi xa ethe noAbraham wathi even abantu abakusikelelayo wena mina ndinguThixo ndiyabasikelela. Amen. So kungenxa kaAbraham uThixo wathetha abantu. Amen. Hallelujah. Amen. That is why wathi kuJeremiah akukhona sinye isikhali esilolele wena. Amen. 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 So that means ngenxa kaJeremiah asikho isikhali esizophumelela. Amen. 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 iBhayibhile uyezwa abanyanzela futhi bakho ba mawele ngaphesheya kanti abendleleni bazawulingwa inqana yabo izobe vuyavuye ngamanzi ithwaxe ngamaza olwandle. Hallelujah. Amen. Kanti ngenxa yokuye sengaphakathi enqanaweni ulwandle lisezasuka. Amen. Hallelujah. Amen. Ngenxa amaSirayeli ayehambele nguFaro ngemva ulwandle lavuleka. Amen. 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 Phinde ngenxa yoba amaSirayeli esewelile elwandle lubomvu ulwandle lavaleka. Amen. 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 So ngenxa yabayiphula ayengawo ngoku ayihamba emhlabeni ekufanele ukuthi ahambe kuwo ulwandle lathini lavaleka. Amen. Hallelujah. Amen. Kungenxa yomuntu. Amen. Hallelujah. Amen. So ngenxa yeziqalekiso zonke eziphoswayo ezisezogalelwa kuthi uThixo makaze beze insikelelo. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Ngenxa yento zonke ezithathethwa nakubantwana babo Amen. uThixo makaze beze insikelelo. Hallelujah. Amen. Lento ibangela uba ifamily yakwaMugabe kukhona into ibivela bezindabeni kuthiwa umntana kaMugabe waziwadubula waziwathini. Amen. uMugabe akekho laa ntwana ibidubule phaa ayingopresident Amen. kudala kwadudula besazodudula oko. Amen. Amen. Kodwa laa nto le ingaphumi endabeni. Amen. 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 ubhibha mthatha apha endleleni. Amen. Kodwa laa nto le ingaphumi endabeni. Amen. Into uba mayiphume endabeni le kaMugabe kungenxa ba uMugabe wazenzela igama. Amen. Amen. So ngenxa kaMugabe kuba njengabantwana bakhe ngoku. Amen. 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 Ngenxa kaMugabe kuyoba intatheli everyday icangbalamsi. Amen. Ngenxa kaMugabe. Amen. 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 So uMugabe unegama lakhe nawe unegama lakho. So ngenxa kaMugabe abantwana bakho bagade ezintatheli ngenxa yakho. Amen. Abantwana bakho basikeleleke. Amen. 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 Ngona uMugabe wayeqala wangumuntu onzingathi. Amen. Amen. uMandela wayeqala wengumuntu onzingathi abantu. Amen. Ithi ke kwiBhayibhile kwa uEliya naye wayengumuntu oluluvo olufana njengolwethu. Amen. uEliya wayengumuntu caba yena mhlawumbe nezandla 7. Amen. Amen. Eliya wayengumuntu olingana njengathi umdingana. Amen. Amen. Wayehamba sekuthi umdingana. Amen. Amen. Wayelingana nabantu bonke. Amen. Amen.